Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya dase cúkkurbar, jumar din. Toi aziya ekkán share goríbolla mone hoódde añárar báiyain bóinain ókkolóre. Ki buli hoitó gile, aññí zindigi soforor mazé, zindigi soforor mazé endilla híjrot, decóttu híjrot kiyólla goijjé hoóde yíanor babote hoitó gile, decót tákite túramura lekí fori zani de thaimor mazé kitab ókkol, Kuran hádis ókkolóre íinoré foillé, toi moloi sáb ókkolé íinoré baáni buzái hoilé, íinoré buzí faillé, yíanor mozin zindigani goríbolla sailé, makulor mazé sailé asán no. Toi yíanor bútottu ekkán doóñr ekkán sobok faiyí de ki buli hoitó gile, goré de íin loi, hoó de íin loi forók. Goré de íin loi, hoó de íin loi forók de étolla buliyóre makul bodoli, sóiyi rastar uzu bodoli nuaiyé de yáttuaré, mani bura rastar uzu zargói de íin loi dahá zar de íinoré, íin horé, hoó de íin loi, goré de íin loi, horé buli hoi tuaimma buli hoiré, híjrot gorí decóttu dai aiccí. Yíanolla buliyóre íinoré thík gorá foribó buliyóre niyot goríyóre íinoré thík goríbolla ehón alhamdulillah mehénot gorír. Elomoré, elomot torikaré bodolibólla buli kucíc gorát así, sóiyi rastar mazé foribólla incáallah. Toi añára decór mazé doóñr ekkán beggúne zani faribá, tuáñra yó endilla deikkó né, endilla né, tuáñra saiyór hoibáre. Toi añárar makulor mazé aijjó foijjonto Bangladec gilé, añára oinno makul ókkolor mazé, oinno dec ókkolor mazé gilé, decór mazé gilé beci aijjó dahá za de ki buli hoitó gile, tuangore goillé hosúri noó, goribe goillé hosúri. Dhoóñr maincé goillé hosúri noó, cóñço maincé goillé hosúri. Toi ustad ókkole goillé hosúri noó, cákirit ókkole goillé hosúri. Maa bafe goillé hosúri noó, fuainde goillé hosúri. Yíanor mazé murubbi ókkol, bái ókkol, bóin ókkol, beggúne gom gorí báfi soó. Añára maa bafe ziyán goríyum yían añárar fuainde cíker. Maa bafe ziyán goré yían fuainde cíker. Gale hoódde yíano, ítara ga lari gorédde yíano, tara ga no lari baade gorédde yíano, añárar fuainde cíker. Zodi cé endilla óile añárar fuainde gom mana cíka foredde óito gile añárar maa bafottú gom man gorón sa. Añára ziyán fuaindóre añárar cákirit ókkolóre dibolla sail, yían añáráttu gorí goríyóre dahón sa. Toi añára hoóidde ekkán, gorídde ekkán óile, toi ítara yó hoódde ekkán, gorédde ekkán, yían cíki zaibói noní. Yían añáráttu maásús gorón sa. Toi endilla aññí hoiyí de yían, endilla makulor mazé óine noó, tuáñra zodi oinno tojorba asé de óile hoiyó buli acá gorí, incáallah. Assalamu alaikum warahmatullah.